мата тойшылыға баршыларыңызда бүгінгі керемет той құтты болсын. Осында керемет той баршыларыңызға жүрісті болсын. Ағаларымыз, аналарымыз жасай берсін. Мұқтар ғой ағамызды шын жүрекпен құттықтаймыз. Әулеттің тірегі болып, тілеуі болып жүре беріңіздер. Бүгінгі керемет тойда енді сіздердің құрметтеріңізге баршыларыңыздың қадірменді, қымбатты қонақтардың құрметіне махаббат сыйлаған екеуміз орындаймыз. Қатарынан билейміз, баршыларыңызға деп ортаға келіңіздер. Тойда қаласың, мата!